Иаарласны Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы акомпиутертә уада аадыртраны иҟоуп. Уи аиҿкааразы аусура цон 6 мза инарзынаԥшуа, ауада ҭбаауп, илашоуп. Араҟа ахәыҷқәа рылахь иааиша аԥшшәқәа алԥшаан, аҩнымаҭәа ҩнаргылан. Ажәакала, ауада рхиоуп аҵаҩцәа ргәалаҟазаара арлахҿыхыртә. Акомпиутертә уада еиқәыршәахоит ҳаамҭа иақәшәо атехникала. Урҭ зегьы ааргахьеит, иаанхаз ақәыргылароуп. IT технологиақәа ирыбзоураны ҳаамҭазы аҵаҩы идыррақәа акыр ихарҭәаахоит IT азанааҭқәа рдырразы. Ари маҭәарк аҳасабала аҵара ашкол хәыҷқәа ирнаҭо рацәоуп. Ари акомпиутертә лабораториа ҳасабыс акабинет ҟалоит абра, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа рхы иадырхәар ҟалоит абра, ишыжәбо еиԥш, абра акомпиутерқәа гылазаауеит, акыр ҳгәыӷуеит, аҵаратә система ацхыраара ду ҳәа иаҳԥхьаӡоит, избан акәзар, ари ашколгьы дууп, ахәыҷқәагьы рацәоуп абраҟа, уажәы аҭагылазаашьа ҳахьыҟоу Аԥсны акәымкәа егьырҭ атәылақәа рҟынгьы акомпиутер ҳасабала, интернет ҳасабала ахархәара акыр аус адулароуп азыҳәан ҳгәыӷуеит абри иҟаҳҵаз иахьатәиала акыр ибзиахоит, алҵшәа дугьы аиуеит ҳәа ҳгәыӷуеит. Абри аус Естониа аҳәынҭқарра ацхыраарала иҟаҵоуп, финанс цхыраарала иҟаҵоуп, ЮНИСЕФ Аҟәатәи аҟәша, аҵара министрра, Гәылрыԥшьтәи аҵаратә ахадара ҳаицны, ашкол ахадарагьы ҳаицны абри акабинет алҳхит, абас иҟаҳҵеит. Ҳтәылаҿы 13 школ рҿы ас еиԥш ауадақәа ахьыҟало алԥшаан. Ари апрограмма анагӡара алыршахеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи еидоу амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи аҟәшеи имҩаԥыргаз аконкурс аихшьаалақәа рыла. Ари цхыраагӡа бзиоуп аҵаҩцәа рзы ҳәа азгәеиҭеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. ЮНИСЕФ рыцхыраарала иабзоурахеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит ҽазныкгьы, иацы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ номер 1, уаагьы ҳаҭааит, иаҳбеит аус мҩаԥгатә шцо, аиҭашьақәыргыларатә усура шцо, уи азы ҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы аус адызуло. Џьабаа збо, ҳа ҳзы аҵаратә системазы ари даара ацхыраара дууп ахәыҷқәа рзы, избанзар атехника ҿыц иадҳәало амаҭәарқәа, аинформатика аԥхьа инаргыланы, егьырҭ амаҭәарқәа, физика уҳәа, биологиа, химиа, убри рзы аҭагылазаашьа анҳауа, ҳхы иархәаны, абас аҵара ҳҵартә еиԥш, саргьы исҭахуп, арҵаҩцәагьы ирҭахуп, ахәыҷқәагьы гәаҳәарыла ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит абри аҩыза аҳәамҭа дуӡӡа. Егьырҭ ашколқәагьы, зыӡбахә ҳҳәаз, Галтәи актәи ашкол, Очамчыратәи аҩбатәи ашкол, уагьы аиҭашьақәыргылара иаҿуп акласс уадақәа. Араион азы ари цхыраара дууп, ахәыҷқәа рзы ари иҭоу раԥхьа инаргыланы ашкол азы. Егьырҭгьы, иаҳҳәап, ааигәа иҟоу ашкол хәыҷқәа рзы аҭагылазаашьа ҟалоит, ираҳҭоит азин арахь иаало, рхаҭа урокқәа иалахәхар рҭаххозар, асеминарқәа мҩаԥаҳгозар, дара рзы ашәқәа аартызаауеит, избанзар ари араион азы ауп изыҟаҵо, ашкол мацара азы акәӡам. IT технологиақәа рырҿиаразы иаԥҵаз апрограмма иабзоураны иалԥшааз ашколқәа рҿы иҟалоит STEM лабораториа, арҵаратә уада, иара убас еиуеиԥшым амаҭәарқәа реилыргаразы ицхыраагӡоу амыругақәа ахьыҟало аклассқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.